Sampai den di kio tadi. Buek a, Ibu? Urang ka pacurakik godang di tobek pauah tu, Meh. Rencana ibu ka manggaleh di situ. Ah, dek urang biasonyo lai rami dek pacurakik godang tu, kok lai laku galeh ibu di situ beko. Lai jo umang-umang bagai ibu. Di ma lo ka dapek dek ibu kau yang rancak ko umang-umang, Jiji? Nak mungkin nak ka poi lo ka taplo ten dulu doh ha. Kalau jua umang-umang ibu lah, tu dihahahan beko lah, tu kaluanyo dari sarangnyo ti beko. Tu a ka ibu buek? Ka buek karupuak kuah rencana. Tolong ambiakan bawang ka situ, Cek Ji, ah. Kubak bawangnyo, Bu. Colek sajo nyo sampai tumbuah, baliak sampai badaun ijau. Sudah itu kok bisa kau sambuik jo tadi basambahan. Ah, salahnyo dek kalian dikubak je kali bawang tu kan. Cako masalah baju, kini bawang lo leh. Yo payah den jo geng Alfa ga. Sato ibu lomba beko. Kok surah ni buka lumbo-lumbo di tobek pauah tu, Ji? Kalua dari situ, ha. Mode kulik gajah muko ibu keriput dek gara-gara dingin. Ibu jan bongi-bongi juo. Dek, alun ado ibu minum kopi dari cako pagi lah. Ko tolongkanlah ibu dulu, ha. Beko, pai jolak pacurakik wak ka situ beko. Ko main-main bagai ko di situ beko bagai. Dek, kok monang den pacurakik tu, he? Bisa lo den dapek kareta listrik kan? Bisa lo den pamer-pameran ka urang. Rasonyo dek takona jo den caro manggayuah apo rakik tu lo, ha. Dek, lah lamo bana rasonyo nagori tacinto kini nak mado na pacurakik tu deh, ha. Oh, Iti, lah pandai kamu cek sorang kini, ye? Ado bauk ko nan lungga? Eh, ang kecek den oto Tamiya nyang bagai-bagai bauk, ha? Yo, kok tasapo bagai ko di subarang eten, eh. Pambongi bana lah si Ati ko ndak? Ka baa bana dalam den raso jo paja itu. Ko disapo, nyo mode itu, ko ndak disapo dikecek den nongeh. Kok ado urang nyapo den nyang, eh, tu den sapo baliak nyang, ndak mungkin den ka ontok-ontok ajo urang nyapo den nyang deh. Lah jaleh den duta ramah 50 kota nyang keh. Hei, Ati, jan sampai marangkak ko pulang kan beko, atau kubua ko beko. Yo, ado urang nyapo den nyang, tu den sapo baliak nyang. Ah, si konsep ang kini keh. Disapo bili maksud den Yati. Kalau mangecek jo Yati tu harus baluruih-luruih dek kalian mah. Inyo keceknyo kotang ndak, nyo ndak paham jo sindia-sindia tu doh keceknyo. Oh, mode itu tu Henry Ramadan yang lahia bulan Syawal. Tu kini ka pai kama ko kini ti? Den ka poi Tobek Pauah, den ka soto lomba pacurakik di Tobek Pauah. Kini urang mangadakan pacurakik, edisi mangadakan tahun baru 2025. Hah? Kini acara itu ti? Lah lamo bana urang nagori ko ndak buek acara mode itu. Biasonyo pas 17 Agustus, pasti urang mambuek acara pacurakik mode itu. Tu yo kini, sok siang kan tanggal 1 leh. Yolah, pai wak samo-samo kiun lah, bia rami urang yang datang dari kampuang wak ko. Nah, pai lah, gas langsuang. Nah, pai lah. Eh, Nyi Ir, pai kama Uni mambaok-baok asoy lo? Ka pindah rumah Uni lah? Eh, ang kironyo, Jal. Indak, itu ha, ka pai Tobek Pauah. Urang kini kan sadang pacurakik godang di Tobek Pauah ti, ah. Tu rencana ka manggaleh, kok lai rami urang beko, kok lai laku galeh ti. Eh, samo wak mah ni. Den rencana ka manggaleh lo situ. A ko ni galeh tu? Oh, iko ha, ka nggaleh karupuak kuah, dek biasonyo karupuak kuah ti laku di mama, he. Lah nak ka manggaleh itu pulo si Rizal tu yo. Beko jan bersaing pulo den jo inyo beko. Ah, kalau ndak tompek den salah manggaleh ni. Meja den ado yang kosong mah. Stand tompek manggalehnyo lah sudah lo. Ah, emang ang jua, Jal. Lai ndak samo lo galeh ang jo den. Eh, kalau itu jan ragu ni, den manggaleh pop es jo umang-umang ni. Ibu, Om itu jual umang-umang ah. Pasti kalian lah lamo ndak mancaliak urang manjua umang-umang ndak sanak? Den lah lamo lo ndak ado nampak urang jua umang-umang, makonyo den manjua itu dek kalian. Iyo, awak bolilah beko ka Om Ijal ti, kok iyo tagak juo umang-umang tu ah. Ibu, iyo, Bu, gratis an ciek, Om. Untuak Jiji beko Om agiah gratis, nyo warna a? Jan warna cayam dah, Om. Pandai bana lah anak den ko mamintak ka urang a yang inyo nio. Dari ma paja ko baraja ko yo? Dari apaknyo agaknyo. Jadi ni, beko piliah sajo situ. Ka samo ni jo den nak. Lai bisa tu, Jal, di ma den ka duduak tu, Jal? Duduak se satang onda ko ni, ah. Bisa ni ko ni angin se. Yang iyo-iyo se lah, Jal. Beko mode borok di Upin Ipin lo den beko bantuaknyo. Lagian ni Ir ko mode itu pulo lah, nampak den nyo jok onda balakang den tu kosong ah. Mananyo jo nyo ka den, duduak di ma. Tapi nyo memang mode itu urangnyo. Ma nan ndak paralu ditanyo, ndak tanyonyo. Eh yo, jan lupo ndak kalian subscribe channel kami ko, channel Seribu Minang namonyo. Jadi kami ka upload di channel iko salai tu. Jan lupo lo kalian like, komen tu bagian lo video ko, bia tambah naiak jo video kami ko. Eh, uni bagora-gora, sajo leh tu jok lakang ko kosong, ah, batanyo jo, ka den duduak dima lah. Eh, nyo den ko ado urang ka duduak lakang ti, beko nampak pulo dek cewek ang bongi lo nyo ka den beko. Joleh, nah sindio uni nampak dek den mah, joleh den jomblo, alun laku leh. Kok ibarat ruko nyo ni nak, ado jo spanduk disewakan nyo di muko lo ni. Onde yo parah ang yo ja, kadang cadan pulo urang ka manyewa ruko ang ti ndak. Ibo bana lah den manyolek si Rizal ko lah. Lah bakapalo tigo nyo alun bajuo babini leh. Urang saumuran inyo he lah baranak lah SD bagai anaknyo. Deh, jan lo lah ni, beko dapek yang 5 bulan nak tolok dek den lo ni. Banyak nah mintak ang mah lah, den cadan urang yang ka manyewa nang, banyak nah pilihan ang. Deh, nyo kalau jodoh tu dek ni, kama pun wak poi lah. Nyo nak kalari ke do ni, tibo jo nyo dek ni nyo. Iyo, kok itulah kecek ang, ayo poi wak leh lah, beko mulai lah urang acara di Tobek Pauah tu beko lah. Nah, nah, baiklah. Nah. Ka situ wak lalu jauah nah wak jalan ni. Mangecek jo Ni Ir ko yo mode itu dek kalian. Aduh, sepembahasannyo. Tapi den nak, sabana ponek den ditanyo bilo ka nikah, bilo ka nikah, kok bisuak ko langsuang sajo den baranak lah. Eh, ndak doh. Beko jadi pembahasan lo den di sabaliak nagori ko. Itu si Henry sadang nonton. Ya, Ti, ya, Ti. Iyo, ndak ni. Situ lah. Eh, bamatian lo ndak? Eh, Dri, dek cako siko lai. Eh, iyo ni, Sil. Bang Jal. Cako den siko den ka manengok si Yati pacurakik. Tu inyo bantuaknyo lai, ha. Satu, dua, tiga, kita lihat aja. Ah, ya. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Saya tampak, nampak, nampak. Angka pasangan tiga, saya bantu ada. Ratus lima tiga. Ratus lima tiga, dua lima dua, dua lima dua. Satu, dua, tiga, tiga. Yati, Yati, ganti ah, Ti. Baa ganti ah, Nyang, pulo ang kecek niko lomba pacu kareta, Nyang. Tu a namonyo ni? Oh, iya, Jal. Lah jaleh iko pacu rakik tu ah, gayuah, Nyang. Eh, eh. Satu, dua, tiga. Caliak nomor kito, caliak nomor kito. Caliak nomor kito. Caliak nomor kito. Caliak nomor kito. Yati, nak dia menang kau, Yati. Yeay! Monang jo ko ni, Yati. Alhamdulillah, Hen. Selamat yo, Yati. Santiang kau kironyo masalah kayuah mangayuah kau yo. Celak den pialanyo lah. Baa dek lomba, baa dek juara satu lomba puisi nyo ko, Yati. Stop. Dua, tiga, action. Ibu, jemurkan bajuku. Dua, and action. Ibu, bajuku dijemur. dua, tiga, and. Ibu, jemurkan bajuku. Ulang, Ji. Ulang, Lek, boleh tu, Lek. Ibu, Hah? Ibu, jemurkan bajuku. Ah, tu rencana ka galeh di situ. Untuak jijik, Om, ah? Nah. Baliak mandi. Nyo, kaden sapo? Tong tangah lah mandi. Kaden. Ado bau ko nan lungga.